Namê to xêr çik o? Hasan Kaya. Hasan bira, ewro tika çi esto Pakîre de, Xozat? Valla burada bugün tiyatro şey yapıyorlar, piyasa çok güzel oluyor. Niye güzel oluyor? Köyler arasında var ya, etkinlikler olsun daha güzel oluyor. Yani her sene insanlar alışır birbirine, kucaklaşır. Yani çok güzel oluyor. Teşekkür ederiz sizin burada gelmeniz için de. Wes û war ve, zonê ma ça qesey nêkena? Ya karıştırmış gene, zaf karıştırmış. Kena tena, kena tewrte. Ha, ha. Arêyê Kay to zonena? Arêyê Kay tiyatro grubu yo ke ewro tika kay keno, grubo ke. Ya, şey yapıyor sadece. Dewa sima nîyamo wara? Ya ama karşıya, Zıpkan var yani. Ha, sima Zibolar, uza ra Zibolar, uza ra in bak. Ha. Tu wara avê to a şîya tiyatro? Şîya tabii ki, ben eskiden çok gezer, şîyêne yani. Şîyên tiyatro, ha. Ferda şîyên, sinema minema zaf şîyên. Sinema zof şîyên. 11 yaşındayken daha İstanbul'da ma şîyên sinema minema. He, has kena zira. He, Yılmaz Güney, mesela Tarık Akan, Cüneyt Arkın şîyên yani. Kadraj çutir o? Bira nêvejîyane mi kadraja? Tenê bêle lê mi? Ha, ha. To wara avê sinema şêr kerd ama tiyatro herhalde. Tiyatro zaf nîşe. Zaf nîşe. Ha, niye zaf bilgim çin o yani. Wara avê dewa sima to tiyatro kay kerd kîş? Kîş kay nîke. Sifte vireno ana ya. Valla yani. Ama ez kî ara ama. Niye birlik beraberlik bu, rahat bu. Yani insanlar birbirinin içerisine kucaklasınlar. Yani daha güzel oluyor. Valla bakalım, ewro se beno. İnşallah. İnşallah, inşallah millet êno, zaf êno inşallah. Heme îsma kî boşa nêsêno. İnşallah, wes û war ve. Ha, ti kî wes û war ve. Sağ olasın, sima kî. Eylem. Ewro tika çi esto? Tiyatro. Arê Koyu, Yılmaz Canşarê. Arêyê Kay. Ya. Ti Arêyê Kay înternet teqîb kena? Erê. Çutir o? Rindek o. Rindek o? Ya. Dewa sima de wara avê ta tiyatro nîvêna ama? Nê, sima newe enê, evet. He. Seweta zonê ma se vana? Zonê ma tenge der o, beno vînd pede pede. Vînd beno, asîmîle beno, milet ku yobazlamiş bîyo. Kes qayt xo rê nêbeno. Nîca de milet zaf xirab beno yanî. Guna o. Sima çê xo de qesey kenê? Ya. Ma min kî qesey kena, ez kî qesey kena, pîyê min kî qesey keno. Ha, rind. Ya. Rind. Wes û war ve. Ya. To kî wes û war be, sima pêro xêr amî. Xêr mendî. Ma ve xêr. Xêr bi silamet. Se kena, rind a? Rind on. Ti se kena, durum seno? Wes û war ve. Ti wara avê to vejîya televîzyon? Nê. Ha, hona sifte vireno. Ya. Ya. Ma ewro çi esto tika, çaw çik ono? Tava çin o, rind o, her kes rind. Hanî milet ça bîyo top? Milet ça amê, eğlence. Eğlence esto? Hı? He. Zonê ma de vanê tiyatro kay kenê. Ya, ya, hîn vanê. Tiyatro zonena, çik o tiyatro? Nê, nê, mi qe nêzana. He, ewro vênena herhal. Aha. Zonê ma de kay kenê? Ya, zonê ma de, çi zanê, zonê ma qesî kenê. Sînema to a şîya ci? Sînema şêr kerde? Nê, nêzana. Fîlm mîlm şêr nêkena? Nê. Ha, tiya feqîr se bikir, xo rê dewe de gay este, mal esto, mangê este. Tabii, doğru yani. Ha. Ama se, ti herhalde daîma zonê ma qesey kena, hene ma? Ya. Ha, domon momon zonê pêro? Ya, zanê, zanê. Namê na dewe çik vî? Darölen. Eskiden Darölen. Pakîre, hene ma? Ha, Pakîre. Pakîre vanê. Ha, Pakîre Darölen. Wes û war ve. Haq to avê to nêkero, az uzê to nêkero. Ey, tamam. Waye se kena, çi çin? Rind o, Heq rajî bo. Tu se kena? Haq to ra kî rajî bo. Namê to xêr? Nurana. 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 Nurana waye. Milet tika ewro amo pêser, ça amo pêser, no ça? Ame pêser tiyatro xo rê, ame sêr kenê, taba bimusê, taba bizanê. Ara amê pêser. Zonê ma de tiyatro. Zonê ma tiyatro bikirî tabî. Allah Allah. Ma to wara avê to a şîya tiyatro? Nê, nîşîyo. Hona sifte vireno. Ya, erê, erê, hona sifte ez êno. Meraq kena ala çik o? E, ma tabî ki însan meraq keno, çik o, se bîyo, se keno. Înternet de to a şêr kerd to? Ez înternet anlamis nîkeno. Hala hala. Îsê mi çin înternet. He. Ama ê domon mesela telefon sanenê, domon zanê, domon zanê. Esma nîya bêrî? Ha. Domon o telefon cênê destê xo tik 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 tik. Ha, ma domon zanê, gunê ma de o çinî bî. Nika kî, yanî qewîkê mi nanceno. Ez niwazeno, sêr nîkeno. Milet nika rîyê îson de şêr nêkena, telefon dest. Ema telefon milet pêro kerd yobaz, pêro ray ra vet, pêro hal kerd. Yanî telefon se kerd? Beynê milet pêro kerd têmîyan têser. Nika pêro zerrê jû çêyî der kes. Zerrê jû çêyî de kes kêşte qeşî nîkeno, kes kêşte sohbet nîkeno, ver de çirokê qeşî kerdêne. Gunê verên ra mesîl qeşî kerdêne. Îşte her kes vatên pî kalkê ma nîya bî, nîya şî. Nika kes pêro pîyê xo kî telefon, moa xo kî telefon. Ya, ya, raştî kî hên bîyo. Hên ya? Hên bîyo. Wes û war be. Ha, to kî wes û war be. Heq taba bi sima kî nîkero. Allah Allah, Allah Allah. Buyur. Se kena? He, rind o, sağ olasın. Ti kî rind a? Ez kî rind o. Durumê to kî rind o? Wes û war be. Çik esto, çik çin o? Wa to çin o, weşîya to. Durumê sima rind o? Ya, namê to çik o? Namê mi Nacife. Nacife. Nacife Zengin. Nacife waye, nika tika ewro milet amo pêser no ça çik o? Ha, ma êno xo rê piyas kenî, milet dawet kerdo, milet. Piyes. Piyas o. Piyes wara avê to ta şiya ci? He. Ne, qe nişiyan ez. Allah Allah. Heq o. Sinema? Sinema şiyan. Şiya, kot şiya? İstanbul. İstanbul şiya sinema ya. Filmê kam bî? Filmê kam bî? Jü mêrko kor bîn ya. Mêrko kor. Kamî jü acaba ya? Ben unuttum ismini vallahi. İsmini unuttum ha. Çola. Güzel bir filmdi yani. Erol Taş bî acaba? Yok, Erol değil. Erol çinî. Hangisiydi bilmiyorum. Kam, Yılmaz Güney nîye herhalde? Yok, o da değildi. Ha, mordemeko xiravin bî? Xiravin nîbî, rind bî. Filmê xo rindek bî yanî. Ama çimê xo kor bî? Ha, çimê xo kor bî. Allah, çimê şefîl bî yanî. He, tamam. Ma no namê na ke ewro tika kay kenê, namê dîne zonena, çi se vanê dîne ra? Ma namê îno nêzana. Arê kay. Arê kay. Ya. Kam o yanî, ney kamî? Yê zonê ma tîyatro kenê. Ha, ma ez îno nêzana, ez çi zana. Ya. He. Ya zaf zaf fetelîn, dewe ve dewe. Dewe fetelîn îşte, xo rê miletî dawet kenê, milet sêr keno, xo rê yaranîye kenê. Sevmiş benê. Tabî, tabî, yaranîye kenê, zonê ma de. He. Acaba zonê ma de sinema bena yanî? Sinema bena, ça mebêro. Rindek beno, zaf tî sinema çarnenê. Allah Allah. Canê ma tabî. Ano Veysel Dede esto ya. Ha. Yî sinema çarnaybî. Allah Allah. Vallahi. He. Ma pek zonê ma de kitab beno? Kitab? Beno, ça mebo. Zonê ma de. Canê ma wanenê. Ha, zonê ma doktor vejîno acaba? Diyavaxa esto ya. Ha. Sey Riza Diyavaxa mordemê moa min o. Ya. He, moa mi tona Diyavaxa ya. Yanî kitab îno estî. Wanenê. Zonê ma o? Ya, canê ma o. Allah Allah. Heq o. Ya. Ma zonê ma de zof çi beno acaba? Canê ma zof çik esto ma. Îşte hên. Bale? Bale bena? Bale yanî çik o? Na cênîke ginîya xo tadanê. Ha. Yanî o zonê ma de o kî beno herhalde. Tabî, o kî beno, he. Konçerto. He. Ya keman cinenê. Ya, ya, keman ma. Ya zonê ma de demek, he. Cinenê, cinenê, he, he. Zonê ma de her çî beno demek. Her çî esto, he. Beno. Beno, beno. Tamam, zonê ma de kilamî estê. Kilamî estê. Kulî vanê rindek, tirkî cinenê, janê ma kulî vanê, qeşî kenê. Kulî janê ma qeşî kenê. Xora ma tirkî rind nêzayîme. Janê ma qeşî kenê. Zonê ma qeşî kenê. Ya. Domonî zonenê pêro? He, zanê. He, he, torn mordê mi zanê. Anlamış kenê yanî, qeşî. Fam kenê ama? He, ci rê van îşte, anlamış kenê ama qeşî nêkenê. Wes û war, waxto ave. Sağ olasın. Heq kederê sima kî nêdo. Daîma sima nîya bêrê ma sevmiş kerê. Sağ olasın. Lew nan to dest. Ez lew nan çimanê sima ra bire. Xêr ama. Xêr mîyan de ve, sima kî xêr amê. Xêr mendî vî, wertê xêr de ve. Namê to yo xêr çik o? Mexpila wa. Çutir a, se kena, hal, usil? Ma se bikîme, xo rê dewe de uğraşmış benîme, xo rê gurê kenîme, karê kenîme, xo rê tenê ban esto, pare na çadiran dîme, xo rê hende yaşamış benîme. Hayat pahalılığı ne zor a, nêşkînîme ke se bikîme yanî. Ti kî zana domanê ma uca, ma nîta. Ha, o qeder za se bikîme, zaf zêçê ma rê nîya kulî silamê ma estê. Veyvanê ma rê, çênekanê ma rê, tornanê ma rê, sima kî amê xêr amê, rind ke sima kî, sima rind ke amê nîya xo rê qeşî kenîme. He, nika no milet ça amo pêser, no ça o? Ma xêr amê, xêr amê, rûyê sima ra amê, sima kî amê pîyaz çêrmîş kerê ma. Ha, pîyaz. Ya. Pîyaz, pîyaz senen o, çutir o, taşîya ke? Ma qe nêşîya, mi nêdîyo. Nê, qe nêşîyo, mi nêdîyo. Ha. Zonê ma de beno? Zonê ma de beno, beno. Beno. Hem herhalde beno. Ez hem taxmin kon. Îsala rind beno. Îsala rind beno, ya. To sînema şêr kerde to? Qe sêr nêkerdo, nêşîya. Heq bi nêşîya. Apê mi ti nêberda sînema mînema? Nê, nê, apê to rew merdo, nêreşto sînema. Sînema şîye. He, rahmetê Heq piro bo. Ya, ya. Ya. Ma çê de zonê ma qesey kenê sima? Ya, qesey kenîme, xo rê janê mi o. Ya. Domananê xo de qesey kenîme, tornanê xo de qesey kenîme, cîranan de qesey kenîme, zora sa vacîme. Haq dest barîya hene ma hona jê virên çilnê ho nana ro, mineta xo sodirane kena? Tabî kenîme ke ma hênî beno, hênî Xizir ke ma sono ya. Sodir ke usa çutir minete kena? Ya kenîme, ya Xizir vanîme, ya Heq vanîme, duan kenîme. Feqîr feqarî rê yardimçî bo, ma rê yardimçî bo. Ma nêkero destan ver, yû ke zaf zêçî nêkero, mineta ma ci ra zaf a. Tîj ke est minete kena? Ya, tîj ke est kî minet kenîme, tîj şî kî minete kenîme. Peki tîj ke est mesela çengê boyn uza kele kena to? Ya. Ya. Kele kenîme, kele xo birnenîme, duan kenîme. Çay kele kenî? Çay kele kenîme. Verde ra pî û kalikanê ma kele kerdo, ma kele kenîme. Ya. Ma son de roz ke endî şî çê xo se vana? Vanîme ya Hezretî Xizir xêr weşê sêro, hurtê hurkanê xo vecî ortê hometa xo, hometa xo rê dayamlî yardimçî bo. Ha, jû ke tenge de bixelesno. Ha. Ma o sono kotî yanî, sono ortê hurdikan xo? Ma tabî o kî sono, o, ey kî hurkê xo estê, ey kî sono ortê hurkan xo. Domanê xo estê? Domanê xo estê tabî kî, se çin o. Ya. Sono, sodir tepîya yeno? Sodir tepîya yeno ortê êl û qomê xo. Ha. Ma kî vanîme amo xêr amo, êl û qomê xo rê yardimçî bo. Ma rê kî yardimçî bo, ma nêkero destan ver. Hala hala. Jû ke tenge de xo rê bixeleşîyo, nîyaz qirbano ke ma kenîme ke misqala qeder bivêro. Hala hala. Peki, ti ke çê xo ra şîya cayê, vajîme hefte şîya cayê, tepe peyser ama, yanî çorê xo kele kena? Ya. Se kena mesela? Sebra kele ken vana, îşte. Wayîra çêyî de qesey kena. Yê to çê to de wayîra çêyî esta? Gegane vanê wayîra çêyî çêneka. Nîya kuna ra çimunê îson ver, nîyo su, hen çîyo ne? Ê ma hên ke nêzana, hên ke nêzana. Mi nîrya yanî. Ama ti çê xo de qesey kena, mesela to ke çor lew kerd. Ya. Minete kena, se vana? Duan kena ma, vana ha. Vana ya Hezretî Xizir, ya Hezretî Pîr. Daya mi nîya bêrîme, nîya şîme, nîya weşîya bêrîme, weşîya şîme. Weşîya ra bêrîme, weşîya şîme ya. Ma nêkero destan ver. Heya, wes wer. Heya. Mineta to bivêro. Mineta ma bivêro ha. Heya. Lew nan to destan. Tamam. Merhaba, ismim Gönül, Gönül Sonbahar. Ben bu köylüyüm, Pakire, eski ismiyle Pakire, yeni ismiyle Dalören Köyü. Bugün burada neler oluyor? Birazcık bundan bize bahsedebilir misiniz? Evet, ben öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle Yılmaz Canşar'a, senin şahsında Araya Kay ekibine, tüm emekçilerine, oyuncu arkadaşlara köyümüze geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. İlk defa köyümüzde böyle bir gösterim olacak, tiyatro gösterimi. Bu anlamda bunu çok kıymetli buluyorum. Kendi şahsım adına ve eminim ki köylülerim adına da zaten görüyorsunuz ilgiyi. Hepsi gayet memnunlar ve sabırsızlıkla, heyecanla oyunu bekliyorlar. Sizin sayenizde bu ilk gösterimle birlikte bundan sonra umarım bunun sayısı artar, bu tür gösterimlerin vesile olur. Daha sonrası için de bir takım kültürel aktiviteler planlamayı düşünüyoruz. Yine sizlerle de birlikte olmak istiyoruz. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.